Shalom. Shalom dan selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semuanya. Horas, puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan yang Maha Esa, karena hanya dengan kasih-Nya kita dapat berkumpul bersama di tempat ini dalam suasana penuh sukacita. Bapak, Ibu, dan seluruh hadirin yang kami hormati, terima kasih atas kehadirannya pada acara syukuran dan pelantikan pengurus Punguan Panjaitan Raja Sijorat Paraliman Selundu Nipahu, Boru Bere Ibebere, Kota Pematang Siantar, dan pengurus wilayah Sekota Madya Pematang Siantar masa bakti 2025-2028. Izinkan kami untuk memperkenalkan diri. Saya Situate Panjaitan. Saya Nyonya Linda Priston Simbolon, mewakili panitia untuk memandu jalannya acara pada pagi yang penuh berkat ini. Semoga kehadiran Bapak Ibu semua membawa semangat yang baru, sukacita yang baru, dan pengharapan yang baru agar punguan kita ini semakin maju, solid, dan menjadi berkat bagi semua orang. Shalom, terima kasih. Acara akan kita mulai. Prosesi. Untuk acara prosesi, kami mohon semua untuk berdiri di tempatnya. Kami mohon semua para hadirin untuk berdiri di tempat. Kita akan memulai ibadah kita. Prosesi dimulai. Kami persilahkan duduk kembali.
kita masuk acara ibadah. Mohon handphonenya di silent, dinonaktifkan untuk sementara supaya ibadah kita berjalan dengan baik dan kusuk. Terima kasih untuk ketaatannya. Oras madita saluhutna paparani oputa si jorat paraliman silud duni pahu pajaitan nadong dengan anon. Nang hila seluhutna na liat na lolo. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni toddi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Tapuk kama acara ibadah syukuran dan pelantikan pengurus punguan Raja Sijorat Paraliman Pajaitan Siluduni Paku Boru Bere Ibe Bere di kota Pematang Siantaron. Amin. Ariodo najidadihon di Jahoba Marolopolo jala marlas niroha mahita disi. Yale Jehovah say manumpak maho, Yale Jehovah say homa mambain menjadi. Asal pirto dim jala masihogot situtu mangaradoti dohot patupahon khobar tusude patik. Danunga udok tuho, pirma todim, jala masihohot, unang matutitodit roham, jala unang tahuton, ay Jehovah de batamdo donganmu, manang dopa dia ho mangalaka. Marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan. Ingat tom matanoi jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jehovah, jadi lehonon nama na pinangido ni roham. Pasahat ma dalam mutu Jehovah jala haposi bana asai bana paturehon haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Mau lihat madiho disude dengan dibasam dohot asini roham natoktong mangiring-iring gulunami. Marhite ulaun syukuran dohot pelantikan pengurus punguan Sijorat Paraliman Siluduni Pahu Pajaitan Pematang Siantar periode 2025-2020 lalu sadarion narodo hami tujolom pasahaton pengurus ni punguanon asahoma na maparbisu hinasida saluhutna asaboy nasida mabuan punguanon gabe punguan na masih haholongan masih hehean masih sesadosa jalan nasai olo masih jolo-jolohanan masih pasangapon laos lehon mato di porbadia maringan di bagasan rohanami be asagabe ruas narenggas sami mangihuton aka ulaun ni punguanon tujuluanon asa marsangap guarmu marhite persauran nami nadenggan jalo matangiang nami alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin udul ma'amuna baredeita. La
Tajahama hatane dibata. Sian Galatia di duonom ayat 1 ayat 2 taba ayat 1 ayat 12 taba ayat 17 1 ayat 10. Na huapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu nabadia nahi nalomohon ni debata ima hadaulatun ni namarroha Jalaunang gabi sa rombang hamu dohot pertibion, alay gabi imbaru mahamu, dungmu ba pikiran muna, asa tau hamu manibangi lomo ni roha ni debata, ima nauli na hinalason na dohot na sundinggan. unang marpangatsi holong ni rohai hagigihok kamuma najat pariak hamuma nadenggan Ingot hamu maholong ni roha sama dongan Kristen, masih julu-juluan mahamu masih pasangapan. unang sumurut ringgas ni rohamuna partodi nagirkir mahamu ului hamuma Tuhani Marlas ni roha mahamu makirim, marbengek ni roha mahamu marpursuon, jugulon hamu matangiang. unang balosok kamu najat aloni najat rikoti hamuma nadenggan di joloni halak saluhutna Molo tarbaen itak na tapatu pahamu, tiop hamu madame maradopon halak saluhutna. ido sahatna mertua do akan natumangihon hata ni debata jala naupiopsa amin mari dehita marudut ma kursian wilayah sada
tapasada rohata martang yang mahita. Ali di bata Jehovah amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Madok mauliate do hami tuado pammo apala di bagasan tikion. Huilala hami do toktong asi do hotholong ni roham. Dilehokko di hami hosa hanguluan. Apala di bagasan tikion ale Tuhan. Marpungu hami. Marlas ni roha, ima poparan ni opunami, pajaitan, si jorat paraliman, si luddu ni pahu, boru bere dohot ibebere. Nunga di son hami ale Tuhan, ima na mabahen pesta syukuran, sekaligus ma Tuhan, ima dipelantikan ni pengurus di Kota Madya Pematang Siantaron. Ale Tuhan debata Jehovah, mangido mahami tuadopamu, asa homa toktong na mga lehon kekuatan di pengurus na baru di periode 2025 sahat tu 2020 sia. Takas ale Tuhan, macai maoldo di hilala rohana sida, lahom mengimban tugason. Alai posto rohanami, asa lehonomu, doktong Tuhan, aka kemajuan, imananain si bahenon ni pengurus nami, pengurus naipa. Mungadison kami puhu ale Tuhan, laho mamereng menyaksikan aka undangan nami, aka hula-hula nami, tulang nami, naro siya Jakarta, siang saluhuk na tahe, seluruh Indonesia on. Saya hormat doktong na mga lehor pinasida kami paso. Kepada di ruang kalau wajalo kata di bata, mari dimahita kebukit di nomor 450. Dameni debata na sumurung sian saluhut na ropa, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madhita saluhut na. Atan di debata, ada orang susah hati tatu hatan debata,
Parjolo majorau patadok kami diri nami alasong nedokon ni pepatah kenal maka sayang, tidak kenal maka tidak sayang. Asom murah hita lau majaluhatan di batang patadok kami diri nami ia hamsa diri ima padita torang panenti pajaitan ima guruluk nomor 15 jalan ahwalap pami ima boro pusunggu rap dotitan waing jala namangulok kita di para gedaw nakyan ima padita pimuti lebertal pajaitan sarupa dohami ati ima guru dolok nomor 15 nas anggi boru ima boru hutahayat tong dorap dotita bapakku si nomor sada, bapak nibana masih nomor tolu, mulu di Jakarta, adong matong holak kolang nami, ima bapak si nomor 2, anak na ima padita palti pajaitan, nama ngalap burin raja boru tabunan. Jala bapak nami si nomor 5, ima padita badia pajaitan, nahinan boru mangucong, ima nasanga presis nasida. Jala hamin waing mangula di AKBP, Imam Maranatha, Resort Maranatha Tebing Tinggi, Molo Padita Pimuti, Imam di AKBP Perdagangan Kota, AKBP Maranatha, Resort Perdagangan Kota, ngati jala rap nang pida nama tok kami. Jadi molo sonaria lagi off don wine, ala nang adi paborha tau nari minggu siya na kay Maranatha, marsogo borha mahami tu Tajung Bale, gay Padita, Resort AKBP Tajung Bale mahami. Ima dari dari Minggu dilantik mahami di Sigabe Padita Resort alani di bagasan obason oras madihita salutna hatani di batahan nagabe songon ujahat di lasni rohata ima di pertangyangan syukuran dan pelantikan pengurus penguan panjaitan Sijorat Paraliman Siludunipahu Kota Pematang Siantar sekitarna ima hobarto sian panitia imana wenetami sian Psalmen 120 tolu ayat sada 1 ayat tolu Psalmen 120 tolu ayat sada 1 ayat tolu sono madidok disim ede hananakok sesi Daud idama dengan nai dohot sonang nai molo tumpungusa hudulan akan amarha marangi songon miyak na khusus di ulu pola mabaur tumise ni si Aaron pola mabaur satu rabu ni ulu akaulosna songon nabur ni Hermon nama baur tuaka dolok Sion ay di sido di parbaga Jehovah pasu-pasu hangoluan sahat rodi saling lelengnam nyanyian jara Daud sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion sebab kesanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Jala songoteo temam di pestata ima idama dengan nai dohot sonang nai molo tumpung usah dulan akan amarhamaranggi aitu si di perbaga debata pasu Jehovah pasu-pasu hanguluan sahat rodi saling lelengna ido sahatna dihita namar punga pala di bagasan obason ima poparan puta Sijorat Paraliman Siludunipahu boru bere ibu bere nadon di kota Pematang Siantar sekitarnya laus salubutna kita nomor pungu nanotang di panitia narosian desa Nawalu sia Jakarta sia Tebing sia Medan sia Matio sia Sipahutar perdagangan di bagasan persaurata molo masa nedokona ima perpunguan di sini kita di bagasan buta di paikon asa berpungu kita di bagasan zaga paklalaan molodok hatan di bagasan bason idama dengan naik jala sonang naik
molo tungpungu sahudulan akan namaraha marang. Bodoh kita bagasa unta ima marpungo kita lalesong na munaydang mas tadaan kita. Idoban nagano kalak bata tapak kudul puling padoan. Mololaw kita mardalani molo natikiyaki ang wangkang tarinda benwangi. Mololaw kita marangkot na jolo so narapunay marsioso sa sabdan dudugudan marsioso sa pamataw do na sakitay alagang mas tadam kita misi. Molo ano pacobat di sini coba sana na dua di sini tabireng mo alay kaulas tabireng mo alanya aladang tatag iman na dua-duai pagbuang magiat do kita laho mangurupi magiat do kita managor pacobat di alanya magiat do tegami terancam mulutnya ima alanga dong naik aladang dong hubungan takiban adik pemasyososan adik pemer masih daisa sedulurkan alai dang olo kita laho sabab kilalahat dong nasijat turpuk kesadaran dok ima asa berbahasa pun meninggalkan kita molo dok sinak yang ima ulinai jalan seorang naik molo tunggu saudulan akan amarah-amarang sudah kita menginginkan kehaulion kebaikan kesenangan semuanya kita lihat keindahan semuanya kita rindu jalan molo ini asal kenai sonang mangulutah tetes manita ibu banagare torok na ama imam manur pahiana ipak jasna asabua asagada badu partingna molo akaina sore kunai gabe marmekap ibana marsal ibana ipak bahar pahiana nadenggan asabua asalam uli asalam holong rohani amatai idokan akainakan asa holong rohani amat tarukan tuturunnya aina biasa na tam kuamat tahamu uli kuama manhal kuamu uli alanya ayam dijeru kalau marpakian daster doang ngolo nang pesta repot mahamu mau korban seragam doakan asin marsal dum sayang mon usaha kamu jago orang baru tubuh dohamuna ahamai dojanai gerah mata kebaya alai sesorus anggota matai sekorona pakaian kebesaran mulai bagi kamu aku sesungguhnya ikon uli wak amat tadi kita amat tatang amat tapi ganteng itu inat tayo unang gabi tinatani halak gabi gurgoyi tapi isi mahita di payu bagasang lupa semua kita merindukan keindahan kecantikan padua usul punai macam dinggan tidak menisiakan tidak madinggan lain seorang lain macam sonang isi na solo sonang idokat kita bersendiri lain sonang ate alai boleh dokon naik sonang boy kemate nama ai idokan ai holat tiki mati nama kita gak sonang anggo saling bangun kita susah doa kita di Portivion tetapi walaupun kita menderita ada susah kita di Portivion alai itu marlas rohan kita alanya dada di Portibio pakir mota didoksinakan ima didoksinakan asa so macai uli macai sonang macai denggan molo tungpungu sahudulan akan amarhaha maranggi bila sesama saudara diam dengan rukun ahadun ada kona di simolo pungusa hudulan di bagasa gul miningoluta so nedok nakin disipung usah hudulan namar lapatan molo sa hudulan ibana ikos sarobang donian ni doti ikos sa pakilala do ibana ikom masih jakona do ibana dang mungkin kita so nakonai sa hudulak kita alai so nakonai puli-puli padoan unang inay dokonna tetapi kita mampu menerima orang lain sebagaimana dia ada. Saya hujam tahu doi unang paksau kalak songon nai rohami
tapi paksakanlah dirimu untuk memahami orang lain. Jangan paksakan pasanganmu itu berubah, tapi paksakan dirimu berubah untuk dapat bersama-sama dengan pasangan kita. Ayang kita paksa di bana berubah, holan dari ibu mahitan wany. Ikosongonodo. Ale molhita menyesuaikan tibana, beradaptasi do tibana, kalau boleh dirubah bagus. Ale moludang berubah sono kunai terima dia apa adanya. Jakom maibana. Molo nakingat tiki peresmian sekretariat ipangido ketua tado alaniaha alamehe do inna horopat doani. Ay buhama permatio do si gogo suara ninna. Mula meraput gogo suara ana ayap termasuk si gogo suara daw sumarikmi piau marjamita bodo terbigi satu pudi alaniaha ala anak Matio asli wow holag warhu do basito orang jala itu termasuk kalau biakku molo lawa tupungan di Panjaitan manang dia pe ngamasuk ke Kalimantan di Bandung di Bogor di Depok ati molisuk ko holani botot tongan padita orang ina iri puro pasito orang au Hape Parmatio asli wow pinoparne si Jorat Paraliman si Luduni Pahu do ati aharuna nang dohonona di bagasa gulmini ngoluta di sido hita di pengot di bagasa ngoluta moloi dokon tungpung usah hudulan kita mampu bersama-sama dengan orang lain. Jangan paksakan orang lain itu berubah, tapi paksakan dirimu untuk berubah. Masih jakonan molo marjamita parunga saripion sahupak kedo ima lagu ni si once. Aku mencintaimu apa adanya, bukan ada apanya. Aku mencintaimu meskipun bukan karena anak jujutak kita. Aku mencintaimu karena kau baik, karena kau ganteng, karena kau cantik, karena kau berikan duit. Hape dokodo aku mencintaimu meskipun kau melakukan KDRT, meskipun kau sigotil monis, meskipun kau parjuji paus, meskipun kau tidak peduli dengan keluarga angguau, ikok kaholong aku doho alania ala nungai pasada Tuhan ya udoto. Itulah kunci keberhasilan, diam bersama dengan rukun, menerima orang lain sebagaimana dia ada. Idok sinakian ima molo diam bersama kita di sido ima tu sima di supasu debata di perbaga debata pasu-pasuna. Adong di bain dakuboto molo aga bapa udara do par Jakarta ngai jahai ra ali dakuboto holan di skip dora tongi imana di grupi ujaha jona di grup ne si luduni pahu si dunia ti. Dakuboto manang naingot tamunai taringot to diam bersama dengan ruku sasitongna idok songonon. Ate dalam bahasa Indonesia perenungan ibadisi peparan di Panjaitan belum silu di pahu. Dua kisah ini bagus untuk dijadikan perenungan kita semua. Kisah pertama tentang pengalaman seorang perempuan lansia. Kisah yang kedua tentang pengalaman seorang perempuan muda. Kisah pertama, pada suatu pesta perkawinan emas, nyonya rumah yang sudah tua menjawab pertanyaan MC, dan inilah dialog mereka. MC bertanya, apakah ibu merasa suami ibu ada kekurangannya? Si nyonya tua langsung berkata, sebanyak bintang di langit tidak sanggup menghitung semuanya. Itulah perkataan si ibu. Si MC terkejut dan dia berkata, apakah kebaikan suami ibu juga banyak sekali? Nyonya tua itu berkata, sedikit sekali bagaikan matahari. Terbit semua bintang di imai dokon bana matahari di langit inna. MC semakin gregetan, dia bertanya, terus kenapa ibu bisa hidup bersamanya setengah abad dan tetap saling menyayangi? Nyonya tua berkata, karena begitu matahari terbit, semua bintang di langit jadi tidak kelihatan. MC berkata, luar biasa. Kebencian menimbulkan pertengkaran, tetapi kasih sayang menutupi semua kekurangan. Sungguh luar biasa sekali.
Inilah rahasia keharmonisan dan kerukunan dimanapun juga. Kelanggengan persahabatan, keharmonisan pasangan, kerukunan keluarga karena saling mengalah dan melihat kebaikan masing-masing atas dasar kasih sayang. Satu kebaikan menghapus 1000 kekurangan pasangan kita, maka kita akan harmonis. Itongatongan ni punguata pe hita di sino hita di pengo di bagasang uluta molo tadokon nuaing ima paparan ni pajaitan si Jora Paraliman si Ludu ni Pahu. Kalau kita semuanya mau hidup bersama menyatakan pinopar ni si Ludu ni Pahu do hita unang saya situngo nai bedingo tatong ati ayang go situngo do so narokon nai holan nama bagatal doi. Di mana dia hadir pasti akan ada ngata boto hati warna petungo ina puna parni tungo nai borong minati alai hita nuang masih Jora Paraliman si Ludu ni Pahu do aharu nanang dohonon natu hita di bagasang uluta molidoko si Jora Paraliman idoko no punta alai ibana do naboy majoran ni hoda ni si singa mengaraja. Artinya dia kuat, dia perkasa. Tetapi dia tetap ingat si Ludu ni Pahu imana pinagudang-godang ni nahacik do ibana. Hati na pinagudang-godang anggap rendah do halak tu Pahu. Itu kan? Alai sonok kunai dia bisa memberikan keselamatan bumi ini. Aidang masursur bedoluki. Jala di sino hita di pengo di bagasang luta asabu hita lahu patu pahoni ima ikon bodoh hita masih jakonan kita mau menerima orang lain itu sebagaimana dia ada. Alanya setiap manusia diciptakan Tuhan unik dengan karya talenta masing-masing. Bohado hita terlumobi di ketua hati nanang dilantikan non di sidora ikut tadom mudo ise anggota mi pengurus na asing pakai dia sesuai dengan talentanya. Boydo gudak kalak saya hola nama katai iyo manok kunai bahan ibanay seksi humas unang bahan si gudak kata ima gabi seksi perlengkapan dang sautan noni ay hola nama katai do nonulon ni aliang gue suruh doko Josian udang Josianin atau doi so ileko peta hongkos ni anggi termerlojong doi alania pasti makatayan no nausi naruhan. Pakai itu talenta yang ada pada semua pengurus itu untuk membawa kumpulan ini punguan gabi punguan atau tong ikon ngotot tado sono kunai gabi punguan atau tong marpersaura rapdoho debata. Molo dokok kami nuang hami sadiri do paditaon ati pergumulan do di hami nuang molo di patupa aka punguan hari Minggu dah ulang tahun ni punguan bona tahun ni ban hari Minggu alanya ha iga bisi hona ha taruh hami si patai gereja alanya ha sono kunai keluar mahami atong se permingguan dang makubasi hami di permingguan bodoh nian atur kami manang na pagi manang na sore ali anggo halak madokon pasti re bahasa gabi hari Minggu apa sono kunai ai gabi si dia lihat de molo bodoh non nami molo boy ati punguan si Jora Paraliman pau si Ludu Pahu kota Pemarak Siatar molo marulang tahu kamu baik kamu ma hari Sabtu molo boy unang hari Minggu molo tung hari Minggu pe unang pole patupa permingguan marede martangiang mangan alanya ha ai gabi mardusai do imar wasidu pungani taring utuna mar Minggu itu gyo situana ma eta mang marsi mar Minggu ninna eta ida mar Minggu na situaina teroro mangalusak kay na taon anon di saddo hami ipunguan ni pajaitan si Ludu ni Pahu do hami mar Minggu Roma matay jabu hatop asa unang terlabat ti tanon itororo inatay mo si madokon jolo say majamita asa sahat ti taysi jalet Roma pengurus madokon ang paditanami paimada sabar dah satu ngajom nai jam 10 dokon
Ape ujungnya masuk tong 12 dung sai terus si ponon panitia do. Ang panitia ini cepet mabaja mitai. Hape sono kon nai ibaga sa permulota nang do perpunguan ni gay perpunguan atau tong mar persauran rap doho debata ay holak kata ni debata na boy manirai persaurata asa boy doho dengkan sarupa do guarta do ketua amulo au toho si orang prinsip diau lebih baik terus terang daripada terus gelap mana mahita di bagasan akka permulota kekerabatan orang Batak, ido kekuatan orang Batak, dan itu juga kelemahan orang Batak. Padoannya kena tua-tua, ay godang tuai laut, dos ni rohado, si ban na saut, ay godang tuai laut, dos ni rohado, si ban na maut. Mau kemana di bawah kesatuan hati itu? Ay bodo masa na konna mulai istilah ni anggota dewan nati korupsi berjamaah. Hido kan? Adong doi korupsi berjamaah ina ujungna gabi masa mada konna natiki ima tobat nasional. Hido mano konnai ay godang tuai laut dos ni roh harus iban nasaut ido na denggan alay ay hati-hati mahita ay godang tuai laut dos ni roh harus iban nama kemana mau dibawa kesatuan itu punguanon iko punguan napasangapo debata asa marhite-hite siap punguanon gabe lam gudang ima nabarani makatidakon pinopar ni si Jorat Paraliman siludun pahu do hita manang di dia pehita maringanan jala di sido hita di bagasang luta unang maile hita tongan hamisa diri pedaknya hirokoni sianakan tua manang natu dia piau Kalimantan Ibarus i Riau i Bandung i Depok i Bogor satu tebi ngau iskun nasida aise do pong paditaina udodo au pa jeta sematio aise mo pumuna si Jorat Paraliman niko aise inna bahu patu babuan tarobbo boru tapea rona sida dak kabinege ai molo dak kebege amudara tuna nomor lapata dangan sunda sodong ale baliga binaligao barita binari tahun ido prinsip na di pabua amok kutuau ido pabuakku ayangku taringu tutarobokku nat kosna setabiate akama amuaka bapa nami opung nami na amang boru nami setabi dang bapakku boto isiau isi na boto isiau ima omakku Hudok doy mga lusinasida dang pajahitan na boto ise pinoparnay alay o maknado boru tapi ado pung nami alani boru tapi ado madoko to hami ima marga pajita kami ima nagabi pajita na uniko tutorsido na sida memang jala imana udok nakyani hasurungan nami may ala sitorang baru iripo korong ni alakia hapedam sahorong don yak kita importibion alay nang dohonot tama mari kita diam bersama dengan rukun yang saling menerima saling memaafkan saling mengampuni dan saling membangun molotung adong pe nama pakurangi di sido hita di bagasang uluta laho masyur purupan masih patur-turian jala mangido mapa minakingan unang gawisong salan non yaka warna pemberitaan naknya tersurat di si epistel tai Galatia onom seharusnya Roma 12 do yang wahatanai pas doi Roma 12 do imanokonnai alani kecanggihan teknologi ma akan copy pastion nigati tonga-tonga HP nai gijang dang ditegati mohon ma molotung adong ka asala di siete Tuhan mana masu-masu kita selamat mengemban tugas yang baru kepada pengurus penguan Panjaitan si Jorat Paraliman siludu pahagu kota Pematang Siantar sekitarna ipasu-pasu tuhata di pargogoi jala marsanga maguar riwata marhite-hite ulota amin tu parhorasan Emma tutu atong ramahita mangdo ditangyang alea manami na di banog kijang sa penerbadia magkuarmu sa maharajon sesat molong niruham di banog konsona di banog kijang Lemah Tuhan sarhuluan siapari sesamarusanan suan pangsanan di dosa nungan namar dosa Tuhan unang hangkin pangunjunan
palumaham sian pangaku ahon pun harajau do takukun rosangapon salilingna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako tua de batama buna tuho, jala asima rohana midaho, di dopako tua de batama buna tuho, jala di pasorhom madamena tu todim. Amin. Selamat bersyukur marita salutna horas marita mas jalang maitan.